Mario i sudbom nije prokleta s princezom bi se pario, ali je ona odada. Pa sam se napalio, pa pjeturku sastavio, pa sam se navalio i kornjaču sam zgađio. Pa sam pojio još jednu i uhvatio me trip. Što mi se to dešava, buje vatu shit. Sam zgacio još kornjač i još neke spodove, a sve sam izgacio i sad više ne postoje.